I ddechrau'r cwestiwn yma, yr arfer da gyda geometreg gyfesurynnol yw i wneud braslun. Yn edrych ar y pwyntiau, mae ganddynt cyfesurynnau x yn agos i 0. Felly bydd dim angen gormod o'r trydydd pedrant arnom. Mae gennym y llinell L1 yn mynd trwy y pwyntiau -1, 3 a 2, 9. A mae gan y llinell L2 yr efaliad 2y plus x yn hafel i 25. Felly nhw bydd y rif mwy bydd rhaid i ni trin. Felly fan hyn, pan mae y yn hafel i 0, mae x yn hafel i 25. Felly, bydd hynny tua fan hyn, felly a 25, bydd edrych yn marcio'r 25. A phan mae x yn hafel i 0, bydd y y yn 12.5. Yni a wedyn gallwn ymuno rein lan. Felly dyna'r llinell L2. A mae hynny a wedyn 12.5. Okay, felly bydd y pwynt -1, 3 dim ond ychydig ar draws ac i fyny gan tymau bach. Felly bydd y tua rhwng fan hyn, felly bydd e jyst yn llunio fe nawr. Felly -1 a 3 a wedyn dyna'r pwynt A. A bydd pwynt B tua rhwng fan hyn wedyn. Felly cofiwch nid yw'r braslun yn rhan o'r marciau byddwch yn ennill, ond mae'n helpu chi i gadw trac o beth sy'n digwydd. Felly, dyna'r llinellau yna. Iawn, a dylse hwnna fod yn L2 neu L1, felly yn y cornel 10 gwilo fyna, felly byddai jyst yn cywiro hwnna nawr na ni. Iawn, felly mae L1 yn mynd trwy'r pwyntiau A, B. Iawn, a ni a L1 fan hyn, na ni. Meddwr cwestiwn, dygoswch mae efaliad L1 yw y yn hafel i 2x plus 5. I gael efaliad llinell, mae angen arnom y graddiant a phwynt ar y llinell. Felly, i gael y graddiant fan hyn, mae angen arnom y newid mewn y cyfeiriad y. Iawn, a byddai jyst yn blasunio fel y newid yma nawr. Iawn, na, bydd y newid mewn y y, bydd yna 9 - 3. Wedi rannu ar newid yn y cyfeiriad x, felly sy'n 2 tynnu i ffwrdd -1. Felly bydd 9 - 3 yn 6, bydd 2 tynnu i ffwrdd -1 yn 3, felly yn rhan A te, mae gennym wedyn fod y graddiant yn 6 dros 3 sydd yn hafel i 2. Felly herwydd mae gennym pwynt, i fi y fformwl y gorau i ddefnyddio yw y minus y1 yn hafel i m lluosio x minus x1. A felly mae gennym y minus 3 yn hafel i 2 lluosio x minus 1. Lle defnyddio yn y pwynt A. Felly mae y minus 3 yn hafel i 2x. Mae minus yn gwneud plus, felly cawn y plus 2. A wedyn adion 3 ddau ochr i gael y yn hafel i 2x plus 5. A wedyn mae hynny'n gywir. Felly dyna beth gyfynod amdano. Felly gyfer B ran 1 te. Darganfoddwch cyfesurynnau'r pwynt D. Dylsef marciwch hwn ar y diagram, felly meddai bod L2 hefyd yn croesori chi'r x yn y pwynt D. Felly, yn gwneud ein braslun, rydym wedi edrych ar hyn yn barod, ond dylswn na dangos peth gwaith ar hyn, a felly bydd gwylwch y diagram ddim yn digon. Felly ar y chelen x, mae y yn hafel i 0, felly mae gennym te y yn hafel i 0. Iawn, a byddai jyst yn ysgrifennu hwn lawr nawr i wneud pethau'n glir. Iawn, mae gynna gallwn ddweud fod 2 lluosio 0 adio x yn hafel i 25. Lle yn geiriau arall, te mae x yn hafel i 25.
Felly i ddangos fod L1 a L2 yn perpendicular, mae angen i ni defnyddio yr achos ar gyfer cael dau peth yn perpendicular, sef os lluoswm ei graddiannau, os lluoswn ein graddiannau yna cawn minus 1. Mae'n y dangosiad o pam hwn yw'r lles o fewn y Mehefin 18 cwestiwn geometreg gyfesurynnol ar gyfer y fideos yma. Felly beth yw graddiant L1? Felly rydym yn barod wedi cyfrifo hyn, mae'n 2. Felly beth yma graddiant ar gyfer L2? Felly os trawsnewidwn y 2y plus x yn haflu 25 i mewn i'r ffurf y = mx plus c, yna yn gyntaf o dynnu i ffwrdd x o'r ddau ochr, a wedyn cawn hwnna, yn ail wedyn ni'n rannu a 2 wedyn. Yna gallwn gweld fod y graddiant ar gyfer L1 llosia graddiant ar gyfer L2 yn 2 llosi a minus hanner, sy'n wrth gwrs yn minus 1. Felly rydym wedi dangos hynny. Anghofus i labelu dy, felly dyna fe, byddwn ychwanegu dy i mewn nawr. Felly ran 3 rydym nawr yn gwybod lle mae c. Mae lle mae'r ddau llinell yna'n croesdori. Ni wedi marcio fe nawr. A chaiff lle mae'n croesdori ei ddarganfod trwy'n datrys hafaliadau cydamserol. Oherwydd cynrychiola y llynellau yr hafaliadau. Felly gwyddo'n bod y yn hafel i 2x plus 5 ar gyfer L1. A mae hyn hefyd yn hafel i minus hanner x plus 25 dros 2. Oherwydd gallwn rhoi y ddau gwerth y yn hafel i'w gilydd. Felly gallwn llosi trwy a 2, mae hyn yn rhoi i ni 4x plus 10 yn hafel i minus x plus 25. Felly yn adio'r x a thynnu i ffwrdd y 10, mae hyn yn rhoi i ni bod 5x yn hafel i 15, felly mae x yn hafel i 3. Oherwydd gallwn defnyddio naill a un o'r llynellau ddarganfod y gwerth y, defnyddiwn yr un rwyddach, felly y yn hafel i 2 llosi ar gwerth x, sef 3, adio 5 sy'n 11. Felly golygwch hwn, a dylswn ysgrifennu hyn i lawr, fod c yn hafel i 3 11. Felly nawr dyma lle o'r diagram ei fod yn ddefnyddiol, a mae fod yn gallu cadarnhau pethau i ni. Felly, felly os mae hynny'n 11 a mae'n 3, felly fi wedi marcio fe arno diagram nawr. Felly mae hynny'n ffitio i mewn i'r blaslun ydym wedi gwneud. Nawr, am yr hyd cyda, gwyddo'n beth yw'r 2 pwynt, a gallwn dim ond meddwl am hwn fel sefyllfa Pythagoras. Felly mae gennym y newid yn y gwerth x o c i dy, fyna, felly na ni. Hynny ar newid yn y gwerth y fyna, felly gyda'r ongl x o y fyna yn y glas. Felly gallwn roi'r rhain i mewn i fformula o fath Pythagoras. Felly mae hyn yn ran c, felly nid 4 fi'n credu fi'n mynd i gynnwys nawr. Felly mwyn yn ran c. Iawn, a felly mae gennym fod hyd cyda sgwar yn mynd i fod yr 5, felly y cyfesuren, y 25, y cyfesuren x am dy, tynnu i ffwrdd 3 y cyfesuren x am c, wedi ei sgwario. Yn adio 11 tynnu i ffwrdd dim b, felly bydde fy'n ysgrifennu mewn wedi ei sgwario. Mae hyn yn rhoi i ni 25 minus 3 yw 22, felly herwydd mae gennym 11, ysgrifennaf te 2 llosio 11 wedi ei sgwario, adio 11 sgwar. Nawr 2 sgwar yw 4, felly mae gennym 4 o 11 sgwar, o'r braced cyntaf yna, a nadio'r un arall, felly mae hynny'n 5 llosio 11 sgwar. Iawn, a phan ailustraddwn y ddau ochr cawn te bod cyda yn hafel i ailustredd 11 sgwar. Wel, cawn bod cyda yn hafel i, a iawn, y byddwn ei peth cyfrifo, felly ailustredd 11 sgwar yw 11 wrth gwrs, ac ailustredd 5 yw sert 5, felly ni'n cael te yr 11 sert 5 te, ar gyfer cyda.
Iawn, gallwn gadael ateb fel yma os hoffwn, ond os ydych yn anghyfforddus y syrdiau neu os teimlwch falle byddai'n deisio ar ateb fel dygolen, yna gallwch defnyddio eich rannell. Felly bydd yn 24.6 i un lledigol. Ni byth wir yn gwybod i faint o lefydd degol mae'n deisiau, oherwydd yn rhan mae'n sôn am un lledigol byddwn yn gwneud yr un peth fan hyn. Nawr, ar gyfer ran mae hyn bach yn gymleth, rwy wedi marcio yr ongl alpha, swirioneddol yr ongl a dy, c. Iawn, felly byddai jyst yn ysgrifennu hwn i lawr, felly mae pethau'n glid i ni eto. A beth yn eithaf gallwn gael o'r ongl sgwar? Iawn, a beth yn meddwl cynnwys yw ni'n cael alpha yn eithaf o'r ongl sgwar. Ond maen nhw weisiau a dy b. Felly er mwyn gwneud hwn, mae gen yn dewis o sut i symud ymlaen. O bosib y ffordd rwyddach i'w wneud yw i weithio allan yr ongl tenau yma, felly byddai jyst yn llunio llun ydfach, hynny a'i alw'n beta, wel, yr ongl tenau yma yn beta. Felly mae beta yn b dy c. A wedyn yr ateb rydyn am gael, felly cawn o dynnu beta i ffwrdd o alpha. Felly mae angen i ni darganfod alpha a beta. Felly hwn yw ran nawr. Felly byddai jyst yn rhoi lawr ran felly byddwn ni ddim yn colli trac o pa ran i arno. Felly yr ongl alpha, felly mae gennym y hyd cyda sy'n 11/5. Ond mae angen arno y hyd ac. Felly fel o'r blaen, rydyn ni'n mynd i ddefnyddio Pythagoras yn gyflym. Felly bydd a c sgwar, y gwahaniaeth rhwng c ac a yn y cyfeiriad x, felly beth bydd yn 3 tynnu ffwrdd minus 1 wedi ei sgwario. Felly yn adio i'r gwahaniaeth yn y cyfeiriad y wedi ei sgwario, felly beth bydd yn 11 tynnu ffwrdd 3 wedi ei sgwario. Ar ôl hwn i ni wedyn bod 4 sgwar plus 2 lluosi a 4 sgwar. Felly reswm gwnes i hwnna yw gallwn gwneud fel gwneithio o'r blaen. Felly gallwch gweithio allan manylion fan hyn, ond bydd hynny wedyn yn 4/5. Iawn. Felly gallwch defnyddio eich rannell ar gyfer hwn, wrth gwrs. Felly bydd hynny'n yn ein helpu i gael yr ongl alpha mewn moment. Ond hoffwn hefyd gael yr ongl beta sydd hefyd o fewn triongl ongl sgwar. Ond y trym yma cyfeirio at y triongl dy cyba. Felly mae angen arno am y hyd b c. Felly mae angen i ni gwneud yr un peth eto. Felly gwahaniaeth yn y gwerthoedd x ar gyfer c yba yw 3 tynnu ffwrdd 2 wedi ei sgwario. Ac ar gyfer y gwerthoedd y mae gen i mynd i 1 tynnu 9 wedi ei sgwario. Ar ôl hwn i ni bod 1 sgwar adio 2 sgwar te sy'n hafel i 5. Felly, mae rai bod b c yn hafel i syrd 5. Na ni, a wedi gwneud yna, rwy'n gweld yna, mae yna camgymeriad jyst yn y llinell uwchben. Felly dylsaf i fod wedi ysgrifennu, felly mae a c yn hafel i 4, syrd 5. Iawn, felly byddai jyst yn cywiro hwnna nawr. Na ni, felly o'r cyfrifiadau gyda a c sgwar ni'n cael wedyn bod a c yn 4/5. Ie, felly na ni, iawn. Felly dylswch fod yn ysgrifennu rhain allan i chi wrth gwrs, wrth i chi fynd, bydd bynnag, felly gallwch edrych dros manylion fersiwn chi ohono. Felly nawr, mae gennym yr ongl alpha sydd o fewn triongl sy'n edrych fel hwn. A mae gennym y hyd fan hyn 11/5. Mae'r hyd fyna 4/5. A mae gennym ein beta, felly sydd o fewn triongl sy'n edrych fel hwn. Felly mae gennym fod tan alpha yn mynd i fod yn cyferbyn dros yr agos, sydd dim ond yn 4/11.
Felly mae alpha yr arc tan yn neu y tan gwrthdro o 4 dros 11. Ar ôl o hwn i ni, a sylwch fel dwedais o'r blaen, mae rhaid i'r ateb yn hyn fod yn gywir un llydegol, ond golygu hyn bod rhaid ni roi mwy o lefydd degol i unrhyw gweith allan ar hyd y ffordd. Lle mor belled mae popeth yn union, lle rydyn yn iawn o belled, ond ar y pwynt yma lle mae angen ein cyrrannell, ydyn ni'n mynd i ysgrifennu i 3 lle degol i fod yn ddiogel. Iawn. Felly, golygu hyn, pan ydyn yn gwneud y tynnu i ffwrdd rydyn yn diogel. Iawn, felly mae hefyd gennym tan beta. Bydd hynny'n syr 5 fel y cyferbyn, a dylsefroi ongl sgwar, felly yn y sionglau hefyd. Ond mi siŵr bydd lot i chi wedi gwybod mae hyn yw y lles beth bynnag. Felly bydd yna'n syr 5 dros 11 syr 5 sy'n 1 dros 11. Mae hyn yn rhoi ni bod beta yn hafel i 5.14 gradd ar ôl defnyddio gwrthdro tan. Yn olaf mae gennym bod yr ongl rydym eisi, felly a, dy, b. Felly bydda te yr ongl a, dy, c tynnu i ffwrdd yr ongl b, dy, c. Felly cawn 19.983 tynnu i ffwrdd 5.194, a mae hyn yn rhoi ni 14.8 gradd i un lle degol. A rydym wedi gorffen y cwestiwn yma. Felly yn aml yw'r lles, mae yna dulliau gwahanol ar gyfer yr un pethau. Yn y lles yma, falle byddwch yn sylwi os llunio'n llinell o b i dy. Felly rydym wedi mynd yn ôl i ddiagram y blaenorol. Rydym mynd i osod gamma mewn fyna. Yn y lles yma, mae gamma fel yr ongl rydyn yn chwilio am, felly a, dy, b. A golygu hyn, mae angen arnom yr hydoedd o a, dy, b, dy a b. Oherwydd, os oes gennym pob ochr o driongl, yna yn defnyddio y reol cosine, gallwch darganfod un yr onglau. Felly mae angen arnom yr hydoedd gwahanol yma. A ni chredaf bod gennym un ohonynt eto, felly bydd yn diddorol i weld os mae hwn yn gyflymach na'r dull blaenorol, a theimlodd fel cymerodd peth amser, felly gawn ni weld. Felly os gallwn darganfod yr holl hydoedd, yna gallwn defnyddio y reol cosine, a bydd yn rhoi i ni fod a, b sgwar, bydd yn ysgrifennu hwn allan, felly bod yn glir i weld. Felly a, b sgwar yn hafel i a, dy sgwar. Adio b, dy sgwar. Minus 2 llosia a, dy, llosia b, dy. Llosia cos gamma. Felly beth sydd angen arnom? Mae angen arnom a, b. Felly ysgrifennaf sgwar oherwydd gwyddaf byddaf yn defnyddio Pythagoras ar gyfer hwn. Felly mae angen arnom a, dy, a mae angen arnom b, dy. Felly gyfer a, b sgwar, mae gennym y gwahaniaeth mewn x wedi ei sgwario, sy'n 2 tynnu i ffwrdd minus 1, yn adio i'r gwahaniaeth y, felly 9 tynnu i ffwrdd 3 wedi ei sgwario. Ar gyfer a, dy, mae gennym 25 tynnu i ffwrdd minus 1 wedi ei sgwario, yn adio i 3 minus 0 wedi ei sgwario. Iawn, ac ar gyfer b, dy, mae gennym 25 tynnu i ffwrdd 2 wedi ei sgwario, adio i 9 tynnu i ffwrdd 0 wedi ei sgwario. A gallwch defnyddio y cyrrannell ar gyfer hwn, ond byddaf yn gwneud y cyfeiriadau'n gyflym nawr, felly 2 tynnu i ffwrdd minus 1 yw 3, 3 sgwar yw 9, 9 tynnu i ffwrdd 3 yw 6, 6 sgwar yw 3 yw 6, felly 9 adio i 3 yw 6 yw 45. 25 tynnu i ffwrdd minus 1 yw 26, 26 sgwar yw 6 can 7 yw 6,
3 tynnu ffwrdd 0 yw 3, 3 sgwar yw 9, felly 676 adio i 9 yw 685. A nawr ar gyfer byd y sgwar, mae gennym 25 tynnu ffwrdd 2 yw 23, 23 sgwar yw 529, a nodio wedyn ni 9 tynnu ffwrdd 0 sef 9, felly 9 sgwar yw 81, felly yn adyn o lan wedyn ni'n cael wedyn 610. Felly nawr yn mynd i ail trefnu yr ofaliad 1 te, neu ni fynd i'n gael efo'n 1 fan hyn, a wneud i edrych fel hoffaf i gael e. Felly hoffech chi roi mewn y rifau, felly bydd rhaid chi'n hoffi roi y rifau mewn yn gwneud hwn, a mae hynny'n iawn, nid os pa ffordd ydyn yn ei gwneud. Felly, os oeddwn am ail trefnu, falle byddwn yn dweud fod 2 a dy byd cos gamma, felly yn a dy sgwar plus byd sgwar minus a by sgwar. Wedyn, byddaf yn rannu trwy, byddaf yn cael fod cos gamma yn hafel i a dy sgwar, a dio byd sgwar minus a by sgwar. Dros 2 a dy byd. Felly nawr gallwn dechrau roi rifau mewn. Felly beth sydd gyda ni te yw bod mae'r a dy sgwar sydd 685 yn adio i'r byd sgwar sydd 610 a thynnu i ffwrdd a by sgwar sydd 45. Wedi rannu a, chofiwch dyma lle mae'r cymsyniadau yn digwydd, felly bydd yn 2 llosi a, nawr mae a dyma rhaid i ni gael yr ailustradd 615. Llosi a byd sef ailustradd 610. A mae hynny'n ten hafel i 0.96687 ac yn y blaen. Iawn, a rwy'n mynd i gario ymlaen i ysgoi talgrynu oherwydd yr ydyn ni'n mynd i wneud cos minus 1 o hwnna i gyd. Dwi'n gwneud y cos minus 1 ar yn cyfrannell, yn defnyddio yr ANSI, y bwtwn ateb i gario'r ateb trwy. Ar ôl hwn i ni bod 14.8 gradd yw'r ateb i lledigol. Felly dyna fe. Mae'r ail dull, oedd y dull wedi cymryd ychydig yn hirach neu'n fyrrach. Mae'n tua yr un peth fi'n credu, ond dywyswch pa un chi eisiau, ond mae'n dangos fod yna ffyrdd gwahanol o wneud y pethau yma. Mae'n werth adolygu y reol cosine yn ogystal ag edrych ar y ffordd ychydig mwy anodd o ran meddwl amdano, o wneud un ongl tynnu i ffwrdd ongl arall, beth oedd y dull cyntaf dangos i chi. Iawn. Felly byddai jyst yn clirio'r gwaith sydd gen i fan hyn nawr. Felly mae yna dull arall ar gyfer y rhan olaf yma, ond mae'n cynnwys rhywbeth o fath bellach a S o'r enw y lluoswm sgalar. Mae'n trenu ei fod yn y mathemateg bellach nawr, roedd arfer bod yn y maths arferol. Mae'n trenu am ei fod yn cael ei ddefnyddio o fewn pynciau eraill. Os ydych chi'n mynd i astudio unrhyw ffiseg yn bellach, bydd bendant angen i chi gwybod am y lluoswm sgalar a fectorau mwy uwchraddol. Ar gyfer y rai o chi sydd ddim yn gwneud mathemateg bellach, ond falle bydd yn mynd ymlaen i astudio pynciau a bydd angen gwaith ffactor pellach, falle bydd hyn o ddiddordeb i chi. Yn bendant ar gyfer y rai sydd yn gwneud math bellach byddai'n diddorol. Iawn, felly beth ydyn yn edrych amdano yw'r ongl rhwng byd ac a dy. Di golygu hyn, os ydyn am gael yr ongl, felly yr ongl rhwng a dy a by dy. Iawn, felly byddai jyst yn gwneud peth ysgrifennu allan nawr i helpu ni gosod peth allan. Iawn, felly fi jyst mae'n dechrau yn ni. Felly a dy a by dy fyna. Felly os galwn a dy y vector a by dy y vector b, yna beth dweud yr lluoswm sgalar wrthom yw fod a dot b yn hafal i'r modulus o a modulus o b, felly dyna hyd neu maint y vectorau yna, lluosi a cos yr ongl rhyngddynt, felly beth bydd y vector yn galw'n gamma. Felly sut ydyn yn cael y vectorau yma? Felly defnyddion yr un fath o syniad a ddefnyddion ar gyfer Pythagoras sydd ar ganfod yr hydoedd.
Felly, vector a yw y newid yn y gwerth x, sef 25 tynnu ffwrdd minus 1, neu 26, a wedyn newid yn y gwerth y. Felly, nawr ydyn ni'n mynd i lawr o 3 i 0, felly can minus 3 fan hynny. Felly fi'n rhoi minus 3 wedyn yn fyna yn ni. Okay. A'r vector b wedyn sy'n mynd o b i d, byddai'n mynd ar draws o 2 i 25, felly can 23 fel gwelsom o blaen. Ac yn ei lawr gan 9, felly ni wedyn yn cael minus 9. Felly nawr gallwn ddweud bod cos gamma yn hafel i a dot b wedi rannu a modulus a lluosi a modulus b. Y lluoswm sgalar, beth ydyn nhw'n gwneud, y lluoswm sgalar, felly beth ydyn nhw'n, gallai ddweud yn eto, felly y lluoswm sgalar dyna beth fi'n siarad amdano nawr, felly beth ydyn nhw'n gwneud yw lluoswm y ddau rif top, felly y ddau gwerth x neu hydoedd i dot, ar ôl hwnny ni 26 lluosi a 23. Ac aldiwn wedyn y ddau arall hefyd wedi ei lluosi, felly y minus 3 lluosi a minus 9. A wedyn, yn mynd yn ôl wedyn i darganfod gamma, felly rannon hwn wedyn a modulus a, felly nawr hwnna oedd hyd a dy, felly beth oedd yn ylystrad o 685. A hyd y vector b yw y hyd b dy, felly beth oedd yr ylystrad o 610. Y defnyddio ein cyfrannell wrth gwrs cael beth oedd gennym o'r blaen, felly 0.96687 ac yn y blaen. A fel o'r blaen, dyweddwn wedyn a gamma fel 14.8 gradd. Felly fel dwedais cyn dechrau hwn, dangosaf hwn i chi, oherwydd os ydych yn gwneud mas bellach, mae'n ddefnyddiol i weld enghraifft lle caiff y lluoswm sgalar mewn sefyllfa geometreg gyfesurynnol. Mae'n hefyd yn defnyddiol ar gyfer astudiaeth pellach o fewn pynciau eraill ar gyfer y rai o chi ddim yn gwneud mas bellach, a mae'n hefyd yn dangos y pŵer o fectorau. Felly mae defnyddio fectorau yn aml yn symleiddio sefyllfaoedd, yn ei gwneud yn rwyddach i drin. Dyna bendant y sefyllfa yn yr achos yma.